Nasa ikong kaloy sulo baga. Gadanan sarong person with disability o PWD kan masulong buhay sa laog kan sa iyang harong sa Zone 7, Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur, alas 3 nin hapon kasuudma, Pebrero 6. Sigon kay Fire Officer 3 Melvin Manansala kan BFP Pamplona, sarong concerned citizen na nakapagpaisi sa indakan insidente na makaskas manindang nirespondihan. Dugang pa niya, gibo sa light materials ang harong, kaya marikas na luminakop ang kalayo. Alas 3:42 nin hapon kan ideklara ining fire out. Duman naman na diskubre ang bangkay kan biktima. Ay pag-abot po dumaan talagang kung sa Moya, dead on the spot na talagang nakatumba na tong biktima, and at the same time na susulo siya rong, yama po siya dumaan. Pinadeclare na po sa doktor kung ano ba, para may ma-declare na po na agad talaga, yan po talagang protocol, and then ang pamilya niya po, pero dinara naman po sa morgue para malinigan or maimbalsama. Maswerte sa naman na dain ang ibang buhay ang nadamay sa insidente. Ingat po, siyempre dapat kita magkulang sa pag-iingat kasi ang kalayo po baga, anytime, anywhere pwedeng mangyari. Miski kayo na tao, magsadito, magdakula man ang arong. Habang arga yan, may kasulo, pinutunta ang pagkapot sa mga authority, lalo sa bumbero, imbis na mag-video muna or magkaputulis ng bumbero para agad-agaran matugunan. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang pigsa sa gibong investigasyon kan BFP Pamplona sa kung ano ang pinuunan kan kalayo, asin kung piraan danyos na winalat kaini. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia. Ayan po, sulo na si Bitis.